Elatto ikkinnina elante degennootto mannulla daafurana atene daafuratto loseemmo yootto coyira roba keedigatto ono ammantaherira gobbansa ragisiisatto. Elatto ikkinnina elante degennootto mannulla daafurana atene daafuratto loseemmo yootto coyira roba keedigatto ono ammantaherira gobbansa ragisiisatto. Mootichu baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu qaale konni daninni xiinxallanna anfummonku aganna sa'ayino. Mootichuno xaa geya lowo geya maassi'ray noonke. Techo Maganu eltoyi tenne xiinxallo assineemmohu sa'u lame lamalla giddo assinummonte gede lamu roduuwi leyooti. Rodiinke Birhaanu Isheetuhu sa'u lamalawa huuccatto asseyonke. Techo xiinxallonkera dawaro aanni ninke leyo ikkawo. Rodiinke Heenook Duukamo no beetekiristiyaanete soqqanshote aana noo rodoonkeeti. Techo isi huuccatto asseennanke xiinxallonke widira e'neemmo. Heeshshote addi addi fooliishshubba yaanno birxichinni assinanni hee'noommo xiinxallota tonaa mitikki lamala xiinxallooti techo assineemmohu. Techo birxichinkeno yaannohu Families of Faith ወይም Families of Faith ወይም የእምነት ቤተሰቦች ያንnoha ikkawo ammanate maatubba ammanate annuwi amuwi daafira la'neemmoha ikkawo yaate. Techo xiinxallonke qummeessa nabbambe xa'monna dawarote widira harankera albaanni rodiinke Heenooki daye huuccatto assanke. Huucci. Gordoho noottohu, wo'manka dandaattohu, kalaqamanna ikkoottohu, tenne saate geeshsha lubbote woroottonke daafira ayirrisi'neemmohe. Annanke xagichonke alba kaa'lita daattonkehu xaano kaa'lattonkera. Roduuwinke tenne xiinxallo assitu wote albinkuno kaa'lita adhitayi egenno ikkita kaa'loottonsa daafira ayirrisi'neemmohe. Xaano ledo ikkattora, tewo assinanni assootino ate Maganunni biifinoha ikkara, Mannikkino tee macciishshe kaeentinni ate Maganu widira danchummatenni higara, tee mini maate daafira xiinxallinanni woteno Maganu halaalintayi ninke mineno ikko mine mine afi'noha oosicho ama annuwa baxxino garinni maassi'rattora huucci'neemmohe. Dagganno saate anen gudisi, keeraanchimmatenni ledonke ikki, Yesuusi huuccattonke macciishshi. Rodoo Heenooki Mootichu maassirohe lowo geeshshaati galaxxineemmohu. Baxantinoe roduuwa techo hee'noommohu Hawaasa Hayiqe Garbu mule noo lamalki barri Adventistete Beetekiristiyaanera albaanniiti. Taaboori Adventistete Beetekiristiyaanera hattonino Wodiidi Itophiyu Fiilde biirote mule hee'neeti tenne xiinxallo assinanni hee'noommohu. Techo roduuwinke Birhaanu xa'monkera dawaro aanninke ledonke ikka wona yuummonte gede techo qummeessi base noohu Ibiraawuyaanete maxaafa fooliishsho 12 mittenna lamete aanaati. Maganu qaali togo yawo. Konni daafira duha ikkannonkere baalanna aananke qa'manno cubbo hunne albankeenni noo qolchanshora cincatenni jawaante dondo. Ammananke umonna gawalo ikkinnoha ikkinnohu Yesuusi Ammananke umonna gawalo ikkinohu Yesuusi aaninni ille ille'ne hooltinoonte. Isi albasiinni noo hagiirri daafira yee shollinye waajjikkinni masqalu aana ree ayirradu Maganu barcimira qiniiteenni ofollino yaanno. Konni hedo aana addi addi hedo beeqqineemmoho. Baxantinoe roduuwa, aye basera, aye gobbara hee'ra manni ammanote mannano lede hee'rawo daga budinna akati ni gobbaanni ikke diafawo. Kayinnilla ammannoommo manni gede budu daafira heedhawonke hedo hiittoote? Ammanate annuwinke, ammanate amuwinkeno mereeronsa noo dagara mereero hee'ray. Ammanansa hiittoonni leellishe amaxxe mereeronsa noo daga budeno ma garinni la'ayi sairo techo xiinxallonke la''a hekkawo yaate. Rodoo Birhaanu umi xa'mo'ya ikkitahu Hold fast what is good መልካሙን አጥብቀህ ያዝ ወይም dancha ikkinoha duudhe amadi yaanno Maganu qaalina tini yaa mayyaate? Ammanate manni gedeno addi addi budi giddo hee'neemmo manni gedeno konne Maganu qaale hiittoonni la'neemmoro haranchuyi xawisattonke. Rodiinke kayisino xa'mo aana malse aate እንግዲህ sambatinke timirte tonaa mitikkiti uyitanno hedo lowo geeshsha hala'lado hedooti uyitaahu. Ninke hee'neemmohu addi addi budi giddo oti hee'neemmohu, babbaxxino budi giddooti hee'neemmohu. Konne bude kuni budi እንግዲህ tenne alame budeeti yaate, tenne alame budeeti. Maganu qaali kayinni hegeri heeshshoho, zalaalamete qaaleeti. እንግዲህ kiristinnu tenne alame coye dikkino, zalaalamete heeshshooti, Maganu mangiste coyeeti yaate kiristinnu. Kunni giddo tenne alame aana hee'ne hiitto assineeti Maganu qaale sayisate dandiineemmohu, hiitto assineeti Maganu qaalinni uurrate dandiineemmohu yinayi hunata la'nayi wote እንግዲህ Kiristoosi tamaaresira sayisino huuccatto assi yannara tenne alame giddo heedheennanni kaa'lattonsa gede yeeti huuccatto assinohu. Budu tenne alame aana noo budi addi addi budi babbaxxino budi danchu budi no, haymaanootete ledo Maganu qaali ledo haraawokki budi no. Konne bande la''ate hasiissannonkeho. Konne bande la''a hasiissannonke. Bude tenne alame aana noo bude Maganu qaali ledo taashshineemmoha di''ikkino. Maganu qaali ledo taashshineemmoha di''ikkino. Balanxe qidmiya uyineemmohu Maganu qaaliraati yaate. Maganu qaali ledo ha'raanke budeeti la ayirrinseemmohu. Maganu qaali ledo ha'raakki bude እንግዲህ budeho yine ka'ne Maganu qaalinni roorsineemmori mitturino dihee'rawo. Qaalu giddo baalunkuri ofolleyo. Lawishshu gede assine la'nummoha ikkiro akkaawenkera Sidaami giddo babbaxxino budi no. ለምሳሌ araaru budi no. Araaru budi kuni lowo geeshsha dancha budeeti. Dancha budeeti. Giwaminoha addi addi babbaxxino qarra leellishino manna tirre araarsine fiince bashsho gede assine agurre keereensine agurranniho yaate. Kuni budi lowo geeshsha danchaho. Wolu budi mine mi'ninayi wote barra la'nayi budi, mitore assinayi wote barra la'nayi budi, beeddahe kiirranni budi kuni Maganu qaali ledo ha'rawo bude dikkino. Kawiichira dangeemmo wote እንግዲህ balaxinseemmo ayeti yaate Maganu qaaleeti balaxinseemmo. Maganu qaali giddo mayaanno yinayitaati balaxinseemmo yaate. Wolu kakkalo sagaddinayihu wolu alba'neenni hee'roonke Maganu gobbaanni yineeti Maganu qaali giddo borreessinoonnihu. Kunni gariiti ha'neemmohu balanxe ka'ne dancha ikkinoha balanxe amada hasiissanno yinayi qaali ane hedo ikkiro konneeti taashshine ka'ne seekkine la'a hasiissannonkehu. Maganu qaali ledo taashshineemmori horosira dihee'rawo. Budinke giddo dancha bude Maganu qaali ledo ha'ranno bude ayirrinseemmo. Maganu qaali gobbaanni higino bude kayinni Maganu qaale balaxinse hakkonne bude diharunsineemmo yaate, diharunsineemmo yaate. Maganu qaaleeti. Maganu qaali dirdirete shiqawo qaale dikkino. Hegeri heeshsho qaaleeti. Zalaalamete geeshsha hee'rawo qaaleeti. Konne ikkino daafira Maganu qaali ledo Maganunnite ledo taashshineemmo budi horosiranni dihee'rawo. Konne ikkino daafira tenne gobba aana hee'neemmo wote babbaxxino budi giddooti hee'neemmohu. Konne baala bude ayirrinseeti hee'neemmohu. Mannu bude kinsummokkinni eti hee'neemmohu yaate. Baxillunni Maganu qaale tamaarsateno mannu bude ayirrisa hasiissanno. Kunni garinniiti hee'neemmohu. Na kayinni qidmiya uyineemmohu roore yanna seekkine ka'ne amadate hasiisannonkehu Maganu qaaleeti. Maganu qaali dirdirete shiqannoha dikkino. Lowo geya galaxxineemmo rodoo Birhaanu, dancha gede assite worittonkente gede Maganu qaali ammanate kainohunni Kiristinnu su'minni hasiissanno ikki gibbo woyim heewo giddo e'nammora dikakkayisaanke, dijawaachishaanke. Hakko daafo dancha ikkire baala aye budi giddono hee'ro, aye rosi giddoyino dawo haa'ne ayirrinse horonsi'nammoraati rosiisaankehu. Soqqamaasinete looso tonnete aana Maganu qaali woranke woyite Ayihudetenna Xaaliyaanunni ikkino manchi Qornelewoosi mereero shiimare budu kibbi yaa leeltanna la'neemmo. Maganu isiwa mari yee Pheexiroosi soyi woyite Pheexiroosira coyi kuni wosi'ninosi. Hiitto ikke ikkawo yee hatteera shiimare adhate ayirrinosita la'neemmo. Kayinnilla Maganu budu badooshshe, ilamate badooshshe, addi addi coyinni noo badooshshe qeele woy kayinni hakkoye roore qaalesi la'nammora halaalesi anfammora doogo faninota la'neemmona dancha ikkinore baala wongeelu irkisaha ikkinota la'neemmo. Kayinnilla mararsawo daninni hee'neemmo heeshsho cubbu ubbino baatto giddo hee'neemmota ikkitino daafo duucha coye budenkeno lede cubbu caali aanasi fooliishshirinota la'neemmo. Kuni ninke bude Sidaamuyihano lede baalanka bude la'aa coye ikkinota la'neemmo. Mariwa mare co'icha woy kayinni Maganu qaali ledo xalala ikkino budi hee'ra yine diammanneemmo. Hakko daafo bude ikke qaalu ledo kibbi yaanno woyite wona rodiinkeno kayisinte gede qaale balaxisiinsayi Magano umiha assi'nayi hara hasiissaanke yaate. Maganu maassaminoha ikko. Suffawo xa'mo'ya ikkitaahu maatete giddo budu hee'raosi base malabbawo addi addi budi maatete giddo hee'raosi coyi malawaaro hanni haransite worattonke. Galanteemmo shiqqino xa'mo daafira lowo geeshsha dancha xa'mooti shiqqinoti. Addi addi maate giddo budu noosi xiiwa woyi budu noosi horo mageeshshitero yitanno hedooti noohu. Beetesebete ingidihi mini manni giddo maatete giddo budu danchu rayino hee'rawo qole kaeentinnino dancha ikkinokki hunetino hee'rara dandawo እና budu danchu wona kaimaho kayinsummonte gede budu giddonni qaalu ledo ha'rannoha Maganu qaali ledo ha'rannoha dancha dancha bude horonsi'neemmo ayirrisi'neemmo yinayitaati kayinsoommohu. Hakkuyi kaeenna Maganu qaali ledo ha'rannokkiha budinke giddo noohano horonsi'neemmo ragi dihee'ranno. Mikinaatuno balanxe ka'ne Maganu coyiraatilla tiikkilenyara uneemmohu yinanni hedooti kayinsoommohu. Mini manni aana mini maate aana budu danchu budi dancha tetsinooti gashshannohu hakkonne danchu garinniiti adhineemmohu. Lawishshaho koye sambatinke rosichi aana worroonni lawishshi no. Lawishshi no. Hakku lawishshino mitu mitu budi aana mannu ooso seenneho iilliteyooti seenne adhitanno wote hakkonne gimbanni mini gimbanni manni wayichinni hakkoye gimbayi manni giddonni mitto shee kae hakkonne shiinoha gorrinoha umo haare abbe beettote annira gabbaroho aanno. yinanni rosichi no. Kuni togoo rosichi dancha rosicho di''ikkino. Dancha rosicho di''ikkino. Kuni haaroonsi adhineemmoha rosicho di''ikkino. Togoo rosichi ayirrisi'neemmo rosicho di''ikkino. Maganu qaali ledo harannokki rosichooti yaate. Togoo rosicho mina maatete aanano lowo qarraati abbanno togoo rosichi. Konne rosicho darunsi'neemmo yaate. Baalunku coyinni umo ikkannonkehu maati? Maganu qaaleeti yaate. Maganu qaaleeti horonsi'nammora hasiissannonkehu, ayirrisi'nammora hasiissannonkehu. Konne Maganu qaale Maganu baxilleeti yaannohu huninonkeha, goddainonkeha, baddalinonkeha agurrammora, maarrammoraati Maganu qaale tamaarsannohu. Hizibete giddo addi addi gosa giddo addi addi gobba giddo tini gobba bushate, tini togoote, ewelo''o baarigaaraho ninkera, ewelo''o ninke dibaxxawo yinayiri dino yaate. Maganu qaali Maganu amma'nino manni baalunku ledo baxillunni hee'nammoraati Maganu qaali tamaarsannonkehuna mito mito busho rosicho horoonsi'neemmo yinummoro Maganu qaali ledo xiiwammeemmo coyi daanno yaate. Maganu qaali ledo xiiwansiisanke coyi mittuno hee'rara dihasiisanno. Baxillunni hee'nammora baalunku baalanti gosa, baalanti gobba, baalanti daga Maganu kalaqinote. Maganu kalaqinote. Konne baala baxillunni mitteenni hee'nammoraati Maganu qaali tamaarsannonkehuna mitu mitu budi maatete aana lowo qarra abbannota konninniiti la'neemmo. Konne kayinni harunsa hasiissannonke ikkita Maganu qaali seekke kulanke daafira roorsineemmo, bayirsineemmo Maganu qaaleeti yine wona umo kaimu aanano kayinsoommo ikkino daafo maatete aana budu gashshanno xiiwo togoota ikkitinota konne aana ledateeti hasi'reemmo. Lowo geya galaxxineemmo rodoo Birhaanu, dancha gede assite woroottonke. Baxantino roduuwa, halaale coyi'rate ikkiro baalunku budu giddooti hee'neemmohu, baalunku dagate giddooti hee'neemmohu. Hatti dagano duuchu coyi daafira bude afidhino. Qaaqquulle lossi'rate daafira, seenne adhate daafira, mannu reyanno woyite hiittooti, mannu qarramaa woyite addi addi coyi daafira budu no. Hakko daafo hakkoye bude baala dancha ikkinoha Maganu qaale ledo haraaha fayyimmateno dancha ikkinoha jawaachinshayenna karsammayi kayinnilla wona rodiinke kayisinke gedee bude manna shaa xa'maa bude manna giwa xa'maa bude manna misha leellishawo bude ninke giddono hee'rara dandaa daafo seekkine buunxayi qaalu yaannota balaxisiinsayi ha'nammora hasiisawota la'neemmo yaate. Egensate geeshshira kayinni wona rodiinke kayisi budi wole gobba giddo noo bude ikkinota qummi assateeti. Tini xiinxallonke kalqete deerrinni qixxaabbata ikkitino daafo addi addi gobbara noo bude lawishshimma kayinsayi daafooti yaate. Kowiicho Maganu qaali Kalaqamu maxaafa 17nna 19te aana Abiraami daafira coyi'rayi togo yawo. Maganu Abiraami daafira, Ani iso afoommo, isi oososinna oososi gedensaannino daggawo ilama Maganu doogoyi hadhara sumbetei taalo yoo aate hadhara seejjaonsata afoommo yii. Hatteennino ani isira eoommo qaale isira oommo maasso oososi baalate aana abbeemmo yaanni coyi'ranna anfeemmona baxantinoe roduuwa dinninke callana oosonke oosonke ooso halaalu leyo taalo yoo leyo Maganu hedo leyo sumuu yitinota ikkansa buunxammora hasiisawota Maganu qaali kulaonke. Hatto yaa kayinni hasiisawo ikki daninni ane doorsha woy kayi ane bude wolu aana tugammora hasiisawoha hasiisawo ikkita ikkinoha buuxano hasiissanke. Mitu mitu manni huwata hoogate ikkara dandawo woy addi addi hedoyi kae Maganu qaale kulate addi addi daga giddo ha'raa woyite ki'ne ittinanni gari ditaaloho, ani iteemmo gara itte. Ki'ne uddidhinanni uddano ditaalote, ane gede uddidhe. Hakku Maganu qaali ledo hawaa coye diikkino. Hakko manni bude ayirrinsenna banxe kayinnilla Maganu qaali ledo hawaahanna hawaakkiha seekkine bande la'ne rosiisa hasiissaonketa Maganu qaali kulaonke. Rodoo Birhaanu Maassami suffawo xa'mo'ya ikkitaahu dagate mereero heeshsho gotti yaa heeshshi yaa afidhino addi addi soorrama heedhaona heeshshote giddo tenne coyubba soorrantaa woyite maate Maganu qaalinni hattono mittimmatenna danchummate sufisate daafira hanni Maganu qaali rosiisaanketa haransite worattonke. Ka'ino rodiinke kayisino assaawe aana eemmo hedo beetesebete aana woy maatete aana addi addi huneti aggaxamara dandawo. Qarru daara dandawo, minensa agurte ha'ra daggara dandiitawo, looso damooza afi'nanni looso hakkonne agurre ka'ne tafanaqqale loosiweello hee'ra daggara dandiitawo, addi addi huneti heeshshote aana iillara dandawo. Kuni iillanno wote hee'noommo tenne aleme aanaatina lowo kado heeshshonke aana abbara dandawo. Konne kayinni baalankanni Maganu wolqanni fulate dandiineemmo. Maganu wolqanni fulate dandiineemmo. Maganu ledonkeeti noohu. Konne rosichinke aana Abiraami daafira, Saara daafira, Asteeriu daafira, Daanieeli, Annaaniya, Misaeeli, Azaariyaoo daafira hala'ladunni kayinsoonni hedo lowo geeshsha rosicho uyitawote. Rosicho uyitawote. Daanieeliu, Anaaniyao, Misaeel, Azaariyao manni gobba raati heedhino. Manni gobba raati heedhino qafadante marte. Hakkiicho qafadante marte noo gobbara Magano gotti assitino. Magano iimira gotti assitino. Maganinsa ledo noo coyi fukikkirete giddora di''iillishshino, dieessitino. Maganonsa bayiroonsidhino. Baabilooni gobbara heedhe, manni gobbara heedhe Maganinsa moohaa gedeeti assitino. Heeshshonsa aana Maganu gotti yiino. Abirahaamino Saarano Abirahaami Maganu noo gobbanni agurte kai hari, ani leellisheemmohe gobbara hari yeeti Maganu fushshinosihu. Maganu ammanino daafo rosino manna amasi, annasi, beetesebesi, akaakkasi agure kae Maganu leellishasi gobbara ha'rino, Magano ayirrisino yaate. Beetesebesinni Magano ayirrisino, Magano gotti assino. Asteerino Magano gotti assitino. Nugusu niwa eate reyo nafinni iillitannoha ikkiturono hizbese baote wayichinni gatisate umise heeshsho kakkalo assiteeti shiqishshinohu. Konne ikkino daafira heeshshonke aana addi addi qarri hee'rara dandaanno. Maatete maatenke aana, mininke manni aana lowo qarri hee'rara dandaanno. Aggaxamankera dandaanno. Konne baalunni kayinni Maganonke gotti assinoommo mannaati ikka hasiissannonkehu. Qarraho anga sayinse uneemmo manna di''ikkinoommo. Qarra baalankanni qeelannohu baalunku tenne alame aana noo coyira wolqa afi'rino Magani ledonke noo daafira iillaanke qarrinni maatenke aana iillanno qarri baalunkunni Maganonke gotti assinoommoreeti ikka hasiissanno. Ayeewano marro hee'noommo akkaawennino diiqqine wole gobba anfoommokki manni widirano ha'no, ha'nummowa marre marrummowa marre ka'ne Maganonke gotti assineemmo mannaati ikka hasiissannonkehu. Maganu ayeewano marrummoro ደግሞ Maganu ledonke noota afa hasiissannonke. Qarru giddo hee'nummorono ledonkeeti noohu. Baabiloonete gobbara martu wote Daanieeliu Maganu ledonsaati noohu. Ledonsa no Maganu. Ayeewano marrummoro Maganu ledonke noota afa hasiissannonke. Heeshshonke aana maatenke aana iillawo qarri, iillitawonke mitimma baalantenni Maganu ledonke noota huwata hasiissannonke. Konninni hee'nummowa hee'ne marrummowa marre Magano gotti assi'neemmo manna ikka hasiissawonke yitaa hedooti ledeemmohu tenne aana. Galaxxeemmo rodoo Birhaanu, dancha gede assite tenne hedono woroottonkehu. Baxantinoe roduuwa, heeshshote giddo xaadaahu kuni coyi heeshshote coyubbate soorrama mite mite predictable daggara dandiitawota hendayiti no. Mite mite kayinni horonta hendikki wosi'nite daggaati no. Lawishshu geera diru giddo yannubba soorrantaati anfoyite. Wixxate yanna no, mixxate yanna no, woxu daanno yanna no, woxu daa hoogara dandaanno yanna no. Hatte afa dandiinanni balanxe. Hatte balanxe anfoyiterano Maganu manni gede Maganu qaali coyi'ray inde baala aemro yaanno. Wodana afi'rino manni gede egennaammu gede qixxaawa hasiissannota la'neemmo. Mite mite kayinni horo hendoyikki coye ikkara dandaannota la'neemmona lawishshu geera reyo lawinohunni olu ka''ara dandaanno. Kuni kuni coyi ninke anga woyim ninke afayi baxxewonna saewo coye ikkinota la'neemmo. Ikkihano ikkeenna kayinni aye coyi giddono hee'nummoro ninke calla umi yannara hakko coyi giddo e'noommo assine la''a dihasiissannonke. Wona rodiinke warinte gede Abiraamiuu Saaraoo la'neemmo woyite addi addi yannara hudete giddoonni saino. Insa noo yannara hude ikkitu yaanno Maganu qaali. Wolootuno wona rodiinke kayisiri olu giddoonni qafadamate giddoonni saino mannaati. Hattee giddo baala kayinni Maganinsa ledo Maganu gotti assayi Maganu ledo danchummate saino manna ikkinota la'neemmona insawii rosicho adhine ninkeno kaajjinoommo manna ikka hasiissannonketa la'neemmo. Rodoo Birhaanu suffawo xa'mo'ya lamete gattaoeti hattee giddo mitte xa'mo'ya mayitaate towards a first generation phase umi ilama ammana widira yitawo xa'mootina hanni ammana xa nootinna umi ilama yannara nooti malabbaate hakkillicho yaano mayyaatero haransite worattonke. Ka'ino hedo lowohunniiti rodiinke xawisinohu. Amma'na ilamatenni sa'anniiti mitte ilamanni qaxxaltino ilama widira sa'anni sufantanniiti xaa geeshsha dagginohu. Dagginohu konne Maganu qaali tamaarsannonkehu mininke maatera amma'na sufa hasiissannonketaati kawiicho seekkine worroonnihu. Amma'na sufa hasiissannonketa. Oosonke amma'na annuwatewiichinni amuwiichinni afi'rate hasiissanno. Amma'nate jawaattinore ikkate hasiissanno. Xaa yannarano hee'noommo huneta la'neemmote amma'na shottinotaati la'neemmo. Amma'na shottinota la'neemmo. Amma'na shottinota la'neemmo. Yannate noo qooxeessinkera noore la'neemmote amma'na albi gede jawaattinokkitaati la'neemmo. Kayinni kuni rosichi xa runsanni hee'noommo rosichi aannonke rosi garinni albi widiraati amma'na ha'ranna jawaata hasiissanno. Albi annuwinke ma assiteyo amma'nate? Amma'nate heeshshonsa sayisse uyiteyo. Amma'nate daafira gorranteyo. Amma'nate daafira gaxigalu gobba moichi itahonsa geeshsha iillitino yaate amma'nate daafira. Amma'nate daafira. Uyitinokki kakkalo dino amma'nate daafira. Hakkeeshshi jawaante widiraati amma'nanke xaa yannara noo amma'na sa'a hasiissannohu hakkeeshshi jawaante geeshshiraati. Hakkeeshshi jawaante geeshshira ha'ra hasiissanno. Tenne ደግሞ amma'na sufa hasiissanno. Amma'nate sufa aana oosichinkera amma'nanke sayisa hasiissanno yaate. Ama ilteyo beettira annu ileyo beettira amma'nasi sufa hasiissanno. Yanna abbiteyo garinni ikka dihasiissanno. Maganu qaali hegere heeshsho Maganooti. Amma'na hegerite hegerite amma'na yannate geeshshita di''ikkitino. Tenne lubbote hee'noommo geeshsha Maganinkenni jawaante kaajjine reyineemmo yannara goxichu mitti mittinkera iillannonke yannara hegere heeshsho agadhitannonke yaate Maganinkenni jawaantoommo manna ikkinummoro. Konne ikkino daafira tenne rosichi aana amma'na albi ilama widira Kakkalante sa'u mannooti ilama widira assine lossineemmo gedeeti kawiicho sambatu timirte seekkite tamaarsiisannonkehu. Konne jawaante ደግሞ abbate dandiineemmohu maate mittu mittunkunni maatenke oosonkera sayisi'neemmo garinniiti jawaante amma'nanke jawaachisha hasiissannonkehu. Albi ammanaano jawaante widiraati lopha hasiissannonkehu yaate. Lowo geya galaxxineemmo rodoo Biraanu. Baxantino roduuwa, tini xiinxallonke borro wortawo garinni xiinxallo assitewo mannooti noota Beliefs in Organization Studies of how values and beliefs in organizations such as churches are transmitted to subsequent generations show that the founders have very high level of commitment to their beliefs yitayi suffaona. Yaano mayyaate? Ilamate ilama ammana sa'ao gara xiinxalliteyo mannooti gumulteyo gara ikkiro, umi ilamma umi mannooti annuwu amuwu layinki sayikki shoolki ilammayi roore kaajjado ammananna hattee ammanansano heeshshonsa giddo harunsa leellisha afidhinotaati la'neemmohuna. Halaale coyi'rate ikkiro xa noo annuwi amuwino hatto yaanna macciishshineemmo. Ammana ninke waro, manna baxa ninke waro, amanyootu ninke waro yaanna macciishshineemmona hatti faayya ikkite heedheenna alba dancha ikkasi dancha ikkite heedheenna kayinnilla qaaqquullu wedellu daggaho ilammarano coobba woyyitayinna lophitayi hara hasiissawose ikkiina ajjayinna shottayi hadhara hasiisawo ikkita sumuu yineemmo yine ammanneemmo. Rodoo Birhaanu Maassami, sufote gumulote xa'mo'ya ikkitaahu xa ninke hee'nayi xa ninke hee'noommo ilama 21st century woy kayinni lemina mitikki xibbi diri giddo hee'noommo yineeti ammannayihuna hanni hattee yannara noo qolchamaasine yitawo hedo aana shiima hedo worattonke. Maassami. Lowo geeshsha galateemmo. Ka'ino hedo rodiinke Atikilt kayisino hassaabe lowo geeshsha dancha hassaabeeti. Tenne hedo aana nooe hedo maati? Maganu qaali tenne hedo daafira mayaanno yine ka'ne la'nummoro seekkeeti Maganu qaali worino, seekke worino. Xa tenne hee'noommo yannara lemiina mitikki senchere raati hee'noommohu. Tenne hee'noommo yanna giddo noohu Maganu qaali giddo noo coyi madeerra no yinanniha baalunkunni afate dandiineemmo coyeeti yaate. Kuni lowo geeshsha halashshine yanna adhine yanna hunnayiha di''ikkino. Baalunku anfa hee'noommo olliinkera, qooxeessinkera. Xa Maganu coye amma'nate coyi isi ma garinni ha'raano yinummoha ikkiro xawoho baalunkura afate dandiineemmo coyeeti. Alba kayinni Maganu qaali giddo worroonnihu alba noo manni Maganu qaali hiitto ikkenniiti sufa abbihu yinayita la'nummoro hawaariyaatete yannara noo coye la'nummoro seekkine afate dandiineemmo. Maganu ammanino manni mitteenni hossawota, mitteenni qarrisinonsare mitteenni Maganunniha shiqishidhawota, Maganu wayichinnino mitteenni guluphitayota, hakkiinnino saeenna noonsa jajja baalankanni mittowa wodhite ka'e mitteenni xaqqa'mitawota hawaariyaatete yannara noo hunetaati la'neemmo. Hattenne yannara Maganu qaali lowohunniiti lowo coyeti loosamanni saino. Hawaariya Pheexiroosi sase kumira aleenni ikkino manna mitteenni mitte sibketenni qolate geeshshaati ilinohu yaate. Kuni Maganu anga Maganu cigile ledonsa nootaati leellishanno. Mannu dancha gede coyi'ra dandaatenni kainohunni dikkino kuni coyi. Seekke Maganu qaale xiinxallate kainohunni calla dikkino. Maganu ayyaani ledonsa hee're konne coye tenne qeelle uyinonsataati kawiicho la'neemmohuna. Xa tenne yannara ninke yannara hee'noommohuna hiittooti isi yine ka'ne la'nummoro lowori taashshi'neemmori no yaate. Lowori taalaawori lowori nootaati la'neemmo. Maganinke ledo mitteenni mittimmanke mimmitinke ledo noo baxilli, ammanaano ammanate ammanaanote ledo noo baxilli, hakkii saeenna maate maatete ledo noo baxilli, mininke giddo noo baxilli lowo geeshsha lopha hasiissannotaati leellishannohu. Lopha hasiissannota. Mittimmanke jawaata hasiissannota, baxillinke jawaata hasiissannota. Albi hawaariyaate assitunte gede mitteenni baxillunni mitteenni gamba yine ka'ne qarrisinonkere mitteenni Maganinke albaanni guluphine Maganinkera kullummoro baaluri taalara dandaannota ikkinota Maganu xaa yannarano tenne ninke hee'noommo yannarano cigilesi Maganunke leellishara dandaannotaati Maganu qaali tamaarsannohu. Lowo ta'amraate lowo dhagge Maganu wayichinni anfoommoti albillicho lowoti nootaati Maganu qaali tamaarsannonkehu. Alba sa'u mannooti sa'u haruma harunsinammora hasiisanno. Hawaariyaatete haruma harunsinammora. Hawaariyaate sayissu heeshsho ninkeno hatte heeshsho sayinsammora Maganu cigile ronsammora limimmide assinammora hasiissannotaati kawiicho Maganu qaali tamaarsannohuna tenne ninke hee'noommo yannarano albi manni albi hawaariyaate worte sa'unke rosicho adhine ka'ne heeshshonke woyyeessi'rate ammanaanono ammanaanote ledo maateno maatete ledo heeshshonke woyyeessi'ranna Maganu cigile rosicho rosa hasiissannonketaati hasiissaanketa lowo geeshsha jawaante lexxa hasiissannonketa ledateeti hasi'reemmo. Lowo geya galaxxineemmo rodoo Birhaanu dancha gede assite woroottonke. Baxantinoe roduuwa, umo Yesuusi waamma la''ara hari meenti Yesuusi reyote kainota laiti, reyote kaino, reyote kaino, reyote kaino yaanniiti dodayi badhillicho higinohu. Hatti sokka umi Yesuusi rosaanora arrawinsara noo sokkaati. Mayitawo sokka? Yesuusi reyote kaino. Halaale coyi'rate ikkiro hatti Yesuusi reyote ka'a baalanka Yesuusi rosiisino rosira Maganu Qaali giddo noo coyira baalaho birxicho halaaleeti yaate. Hakkuri ammanate annuwinna amuwi hattee Yesuusi reyote kaino yaanni lallaway xaa geeshsha kayi disufino, baalunku addi addi yannara reyote goxinota la'neemmo. Teyo ninke hattee sokka haa'ne dondayi'noommo mannaati. Mageya dondayi'noommo? Mageya hatti sokka, hakku halaali anerano heeshsho'yara birxicho umo ikkino halaaleeti yaannota annu annunku meessaneene xa'minammora hasiisanno yaate. Ikkihano ikkeenna techo heeshshonke giddo, maatenke giddo, Maganu mini giddo, ammanaanote mereero ammanate annuwinke, ammanate amuwinke halaalenna haruma harunsine Magano gotti assa ninkewi agarantata ikkitinota la'neemmo. Tenne bayira kaayyo daafira, tenne bayira konni bayira halaali daafira Mootichu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke kowiicho gundeemmo. Maganu fajjo ikkiro daggawo lamalara mittu birxichinniiti Maganu qaale la'neemmohu. Hakkuno minekki dagge mala'u What have they seen in your house? ወይም በቤትህ ምን አዩ ያነው birxichinni tenne xiinxallo assineemmoha ikkawo. Hakka geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Ane ledo ane ledo Magano galante techo xiinxallonke gundeemmoha ikkawo. Galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira galaxxineemmohe. Mootichankenna Annanke, addi addi budi giddooti hee'noommohu, addi addi gobbaraati hee'nanni hee'noommohu. Konni budi giddo, tenne heeshsho, konni jaaloomi giddo ammananke irkisaawori no, rooru kayinni ammanankera gufi'raawori no. Hakkoye ate ogimmayi, ate ayyaaninni seekkine bande halaalikki ledo, qaalikki ledo ha'ra Hawaaha gotti assine hakkuyinni farci'raha kayinni baxilluyi baxxinayi ate caabbicho gotti assinammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Rodoonke Birhaanu, rodoonke Heenooki, addi addi basera addi addi daninni noo roduuwanke macciishshaanonke daa''ataanonke ati maassi'ri, galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassame. Hashshano barrano malanna deenu Annasi heeshshote saysanni Maganu Dirratenni dirra abbinke.